Love the way you do. Your smile lights up every room, and I see my future glowing in your eyes. And it feels like a winning day. Feels like a winning day. And it feels like a winning day. Come and take me away. Come and take me away. Come and take me away. Awle, inneina hun ser ei ṭan ding an tak leiin mipui tieng pang ei ri lovin doi dingin Pathien hmingin ngenna ei hang siem hmasa a nih. Vawisuna inneina hun ser ei hmang ding le inzawmin program ei fe dan ding suklangna la hang nei hmasa ngei ei tih. Innei dinghai, tlangval Doctor C.A. Laldinsang Pudaite le nunghak Doctor Merina Laltlinzo Infimate hai an nih. Inneina program a hmun Sielmat EFCI Biekin, tarik ni 21 December, kum 2022. A hun sun dar 11 le a chanve, Minister Pastor Samuel L. Khawbung. Inneina hun ser dar 11 le a chanve, bridal procession followed by wedding ceremony ning a ta, chun malsawm ṭawngṭai pekna minister-in nei sunzawm nghal bawk a tih. Hi zoa hin lawmna program nei ning a ta. A program chu hieng ang hi ning a tih. Conductor Upa Doctor Saidokhum ning a ta. Thilpek inhlanna um a ta, chutaka chun Sielmat EFCI Local Church, chun Sielmat EFCI KNP, chu zoa Sielmat EFCI KTP ning an ta, a tawpna taka Presbytery Christian Ṭhalai Pawl in hun an hung lak ding a nih. Chu zoa chun thuhril tawi inneitu tieng um a ta, chu zoa a tawpna taka benediction-in hun ei khar ding a nih. Awle, hi vawisuna Krista le a kohranhai hrietpuia inneina thienghlim buotsaia um le inzawmin biekina lekha tarhai chu ka kuta him takin a hung tlung tak leiin hi inneina thienghlim hi ṭan thei an ta ti kei Lalpa siehlaw hin ka puong a nih. Awle, tuhin inneina hun ser ei nei ding an tak leiin mo nunghak Doctor Merina Laltlinzo Infimate, a pa Reverend Fimthasang Infimate in biekin sung hung lutpui dingin Pathien hmingin ei hang inhriettir a nih. Reverend Fimthasang Infimate, Krista le a kohranhai hrietpuiin hi thu hi kan dawn che. I naunu Doctor Merina Laltlinzo hi tlangval Doctor C.A. Laldinsang Pudaite a nuhmei dingin i pek phal che am? Pathien thu thienghlim tiemna le ṭawngṭaina hun lo hang hmang ei tih. Pathien thu thienghlim lo hang suklang ei tih. Chuleiin pasalin a nu le pa maksanin a nuhmei chel a ta. Chun an pahni chun tisa pumkhat hung ni tang an tih. Chu thuruk chu a ropui a nih. Nisienlakhawm kei chun Krista le a kohran thu ka hril a nih. Lalpan a thu thienghlim mal mi sawm pek raw se. Hi inneina thienghlim buotsaia um hi Kristan a mo thienghlimhai van boruoka a neina ding entirna hlimthla a ep a ni leiin hi inneina hi a ropui a, chawimawi tlak a tling a, Pathien dana Kristan mo a nei tahai chu a ṭhe ta ngai naw a. Chu chu entirna a ni leiin hi inneina hi chatuon dei a nih ti hi kohranhan ei hriet dingin ka zuk hril sa bawk a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ei hunhai inhlana ṭawngṭaina hang hmang ei tih. Hmangaina sip kan Lalpa, vawisun hin kan unauhai i dan thienghlima innei thei dinga hun ṭha hun lawmumhai mi ruot pek a, an hringnahai i mi pawtsei pek leiin lawmum le ropui kan ti a, lawmthu kan hril che. Hi inneina thienghlim buotsaia um hi mi hung hre pek a, kan lai hung ṭhang a, mal mi hung sawm pek dingin i Naupa Isu Krista hmingin kan ngen che. Amen. Awle, tlangval Doctor C.A. Laldinsang Pudaite le nunghak Doctor Merina Lalthlinzo Infiema tehai, Krista le a kohranhai hrietpuiin thu kan dawn ding cheu a ni leiin lungril taka in mi dawn kan umpui takzet cheu. Tlangval Doctor C.A. Laldinsang Pudaite, nunghak Doctor Merina Lalthlinzo Infiema te le in inneina ding kawng thua nanga tieng pang a rem nawna a um am? Nunghak Doctor Merina Lalthlinzo Infiema te, tlangval Doctor C.A. Laldinsang Pudaite le in inneina ding kawng thua hin nanga tieng pang a rem nawna a um am? Laldinsang Pudaite, Krista le a kohranhai hrietpuiin hi thu hi kan dawn che. Nunghak Merina hi i dam sunga i kawppui, i nuhmei dingin nei i nuom takzet am? A par mawi lai le a par ṭuoi huna khawm, a hrisel lai le a bawrsawm huna khawm, a hausak lai le a pasiet huna khawm, ama hi hmangaiin, dit taka enkawlin, in dam sung po a ta dinga ringum taka um in tiem am? Nang Merina, Laldinsang Pudaite hi i dam sunga i kawppui, i pasal dingin nei i nuom takzet am? A hrat lai le a thatum huna khawm, a hausak lai le a pasiet huna khawm, a hrisel lai le a bawrsawm huna khawm, ama hi hmangaiin, dit taka enkawlin, i dam sung po a ta dinga ringum taka um in tiem am? Awle, tuhin nangni pahni kara Krista le a kohranhai hrietpuiin inneina thu in thlung ding a ni tak leiin in kut changtieng inchel dingin Pathien hmingin ka fiel cheu. Laldinsang Pudaite, ka ti ang angin ka ti zo i hung ti ding a nih. Krista le a kohranhai hrietpuiin. Krista le a kohranhai hrietpuiin. Vawisuna inthawkin. Vawisuna inthawkin. Ka dam sunga. Ka dam sunga. Ka nuhmei dingin. Ka nuhmei dingin. Ka nei ta che a. Ka nei ta che a. Thinain. Thinain. A mi ṭhe hma khat. A mi ṭhe hma khat. I ta dinga. I ta dinga. Ringum taka um. Ringum taka um. Ka tiem. Ka tiem. Nang Merina, Krista le a kohranhai hrietpuiin vawisuna inthawk hin ka dam sunga ka pasal dingin ka nei ta che a. Thinain a mi ṭhe hma khat i ta dinga ringum taka um ka tiem. Awle, tuhin kutsebi inbuntirna lo hang nei sunzawm nghal ei tih. Vawisuna inthawk hin ka taksa, ka rosum, ka hmangaina popoin kan thum che ti entirna le hrietna le hriet zingna dingin hriet zingna dingin hi kutsabi hi hi kutsabi kan buntir che. Kan buntir che. Vawisuna inthok hin Krista le a kohranhai hrietpuiin ka lungril le ka hmangaina popo kan hlan ta che ti entirna le hriet zingna dingin hi kutsabi hi kan buntir che. Awle, tuhin inneina thupuong lo hang nei sunzawm nghal ei tih. Awle, ei unauhai, Doctor C.A. Laldinsang Pudaite le Doctor Merina Lalhlinzohai, Krista le a kohranhai hrietpuiin dam sunga nupa ni dingin ṭhenawbi thu an lo tiem tak leiin, kei Lalpa siehlaw hin vawisuna inthokin nupa an ni ta ti Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka puong. Pathienin a zawm ta chu mihriemin ṭhe naw raw se. Amen. Awle, tuhin ṭawngṭai pekna hang nei sunzawm nghal ei tih. Ṭawngṭaina lo nei. Hmangaina a sip kan Lalpa, vawisun hin kan unauhai Laldinsang le Merina hai, i dan thienghlimin kohranhai hrietpuiin dam sunga nupa ni dingin thuthlung an lo siem ta. Lalpa, Krista le a kohranhai hrietpuia inneina thu an thlung hi sukdet pekin malsawm la. Hma tieng pang pei khawm, harsatna chi dang dang an tuok huna khawm, ṭhena thu hrim hrim an baua suok lo dingin i Thlarau Thienghlimin i ṭhangpuina ka ngen pek a. An inhmangaina hun a thar ang peiin sukthlum pek deu deu la. An ṭul an mamaw, nau le te rila ra malsawmna khawm an ṭul ang peia pe dingin i malsawmna ka ngen pek a. Fak le dawn zawngna khawm ni sien la, an ta dingin lampuihai hawng pek la. I rama kohrana ban poimaw tak ni dingin, nang an hmathuoitu ringum tak ni zing dingin i lunginsietna ka ngen pek a. Kristien sungkuo ditum tak indin a, mihai entawn tlak ni dingin nang an hmathuoitu ni la, an insunga nang lal takin inṭhung la, an pahni kara nang ngir tlat pei ding chen i lunginsietna ka hung ngen pek a nih. Chuonghai chu hmangai min tlantu i Naupa Isu Krista hmingin kan hung ngen che. Amen. Awle, tun in inṭhungna dinga mi lo inṭhung pek ta ro. Tuhin certificate-a signature keina lo hang nei sunzawm nghal ei ta. Chu ding chun mo neitu le mo mi hung suok pek hai sien la. Awle, tuhin mo neitu a ruolpa le mo nu ṭhien mi hung suok pek ve nawk hai sien la. Kohran tieng panga witness dingin Doctor Upa Saidokhum ning suk pek nawk sien la. Certificate-a thuziek suklangna la hang nei ei tih. Evangelical Free Church of India, General Headquarters, Shillong, Meghalaya, India. Marriage certificate. This is to certify that bridegroom Doctor C.A. Laldinsang Pudaite, father's name Doctor Rosim Pudaite, mother's name Lallawmkim Pudaite of Sielmat, Churachandpur, Manipur, and bride Doctor Merina Laltlinzo, father's name Fimthasang Infimate, mother's name Lalrohlir of Sielmat, Churachandpur, Manipur, were united in marriage according to the Christian rite of the Evangelical Free Church of India at the Sielmat EFCI Church on the 21st day of December in the year 2022 ti ni. Awle, tuhin certificate inhlanna ei nei ding an tak leiin an umna hmuna mi lo ngir suok pek dingin ei hang inhriettir a nih. Doctor C.A. Laldinsang Pudaite le Doctor Merina Laltlinzo hai Krista le a kohranhai hrietpuia dan thienghlima in inneina hi kohranin kan lawmpui takzet cheu a. Chuleiin hi in inneina hriet zingna dingin certificate hlu tak el hi kei Lalpa siehlawin kan hlan cheu. Mi lo inchung pek ta ro. Awle, khang khan inneina hun ser chu ei hang zo ni sien la. Tuhin a lawmna hun ei hang nei sunzawm nghal ding ni raw se. Le vawisun tlangval Doctor C.A. Laldinsang Pudaite le nunghak Doctor Merina Laltlinzo Infimate kohran dan thienghlima an inneina hrepui ding le lawmpui dinga hunghai popo Sielmat EFCI kohran aiawin rengin chibai ka hei buk cheu a nih. Ei Bible-a Thuhriltu bung 18 chang 22-a chun, tukhawm nuhmei hmutu chun thil ṭha a hmu a, Lalpa ditsakna khawm a chang a nih, a lo ti a. Vawisunin ei unaupa Doctor C.A. Laldinsang Pudaite-in nuhmei hmel ṭha tak el Merina Laltlinzo Infimate a nei hi ei lawmpui takzet a, Lalpa ditsakna a chang a nih ti ei hriet a, ei lawmpui takzet a nih. Kohranhai, local committee le Upa Doctor Rosiem Pudaite hai family inhre po a, lawmna program an lo buotsai chu hieng hi a nih a. Conductor Upa Doctor Saidokhum Zote, thilpek inhlanna, Sielmat EFCI Local Church Committee, chun Sielmat EFCI Christian Nuhmei Pawl, Sielmat EFCI Christian Thalai Pawl, Presbytery Christian Thalai Pawl, chun thuhril tawi inneituhai hun pe ngei ta, benediction hi Pastor Samuel L. Khawbungin hun a hmang ding a nih. Le chuong pei an dawt in hei ko ve ta. Ko nawn ngai ta lo dingin hming kong te hmai hung suok nghal hai sien nei pat pei kha hung la dingin Pathien hmingin ka hei fiel nghal cheu a nih. Sielmat EFCI Local Church, Sielmat EFCI Christian Nuhmei Pawl, Sielmat EFCI Christian Thalai Pawl, Presbytery Christian Thalai Pawl, chuong ang pei chun. Congratulations, Mr. and Mrs. Cornelius and Marina. Kan lawmpui cheu. Sielmat EFCI Local Kohran sunga Kan KTP active member hai, vawisun Christian sungkuo insiem dinga an inneina hi lawmum kan ti a. A lawmpui dinga mi hi po hunghai kuoma tlawmte an background kan lawmpuina kan pek hmain kan hril hlak a. Doctor C.A. Laldinsanga Pudaite, Laldinsang Pudaite hi ka hriet suol a ni naw chun Cornelius Aldrin Laldinsang Pudaite tina a ni a. Ama hi Assam Medical College Dibrugarh-a MBBS an chuk a, 2014 khan internship a zo a. Assam sawrkar hnuoia Medical and Health Officer 2018 khan sin pek a ni a. Tuhin Primary Health Centre Borlang Ferlai khun posting mek a ni a, Karbi Anglong-a. Diphu-a inthokin 40 minutes vel lampuia a satellite office. Medical tieng pang a ni si naw chun a thil inhnik chu football a ni a. An hnik bawk, a pet thiem bawk a. Chuleiin chu mani ding vawisuna ṭhen dinga fiel khawm hi Emmanuel football inhnik bawk. Pu L. Risang in Tawate le Pi Hmangai a naupa a ni a. Hienga to ro ro an inṭhung hin chu ieng dang rak ngaituo naw ni ei, football ni mei a tih. Chun monu hi, Doctor Marina hi, ṭhenkhat chun doctor ve ve na in ti thei a. Ama hi chu medical line ni loin linguistic line-a mi a ni a. Kristu Jayanti College Bangalore-a BA zo hnungin NEHU-a MA, MPhil, PhD a bei a. Clause Structure in Hmar ti paper thesis a ziek a, PhD award an ta a. Eini ruoiin buoi fak ta khawla mi fe ding, i kuva kha mi hung ṭhe ta ei ti vel kha ama chun a lo study a. I dum hmum mi ṭhe ta ei ti vel kha PhD degree a lo lak der ta a. Tukhin Rayburn College-a English Literature-a lecturer-in a um a, linguist paper an chuktir mek bawk a. A paper pakhat lem chu tuhin Linguist Journal, ka hriet suol a ni naw chun California based-a tuhin an hung publish mek a, hung suok ding a ni a, paper hai khawm mi khawvel tiem thei dingin a hung suok ṭan mek a, vawisuna mi hai hi Doctor Cornelius le Doctor Marina hi ei suong em em an nih. A ṭhiennu hi, monu ṭhiennu hi, Marilyn Lalvulmawi a ni a. A upa tieng deu hai hriet thiem dan ding chun Pastor Dartinhmanga tunu ni. Lal Rongbawl a naunu ni a, a pa chu van tieng a lo inlawi ta a. Lungthulien PMS High School-a zirtirtu sin a thaw hlak a. Ram ṭawling khawm um naw nan tina hmuna First Division zu ser suok pawla ṭhang phak kha a ni a. Lawm a um mei ti em em a nih. Chu chu an background tawite, vawisun lawmpui dinga hung haiin ei hriet theina dingin kan local KTP member an ni leiin tlawmte, lawmpuina ka zuk inhlan hmain ka zuk hril lang zo a nih e. A nuhmei hi chu khutieng in tieng panga farewell a mei ti ding an naw le inthlana program an buotsaina hmuna local-in a hranin khutieng khun hun nei a ta, keiin kan hlan ding hi chu kan lo thaw hlak dan angin mo neitu kuta kan hlan ding a nih. Doctor C.A. Laldinsang Pudaite, Pathien le kohran dana nuhmei i nei hi i rawngbawlpuihaiin kan lawmpui che a, lawmpuinain hi Holy Bible hi kan inhlan che. Pathien malsawmna donga Kristien sungkuo ditum tak indin dingin kan ditsakna insang tak kan inhlan bawk che. Local, Sielmat Local aia Upa Lalruotlien Sinate, Secretary, Reverend Rohminglien Pakungte, Chairman. Inhlan ka ta, chu chun keiin ka hun ka hmang zo ni nghal a tih. Tieng hin hang hang ka tih. Tlangval Doctor C.A. Laldinsang Pudaite, Pathienin nuhmei i kawppui ding, hmel ṭha tak, lekha thiem tak, Doctor Merina Laltlinzo Infimate a pek che hi keini Sielmat EFCI Christian nuhmei pawlhaiin kan lawmpui tak zet cheu a. Pathienin in hma ṭhuoiin umpui sien la cheu, in lungril dit zawnghai Pathienin pe phal sien la cheu kan nuom a. Chun tuta Pathien hmaa le kohran hmaa in hung intiem ang khan, an hawia khawm, a rinuma khawm, nupa inthuruol taka kalchawi dingin nuhaiin kan ditsakna kan hung hlan cheu. Thilpek tlawmte kan hung chawi a, nuhaiin chu chu Pi Sungi Pudaitein hung chawi sien la kan hun kan hmang zo ni raw se. In rengin mi lo ngir pek ro. Awle, eini khawm Sielmat EFCI Christian Ṭhalai Pawl chun hi kan ṭhalai members ve ve kohran dan thienghlima inneina an zuk nei hi kan lawmpui khawp el a. Chun nakie ta an hril ang khan, tlangval pu ni ta ti ngei tih, Doctor Colonel hi, Sielmat KTP chun hi keini khawm football tieng nana chu chu kan ban poimaw tak a ni a, kha lei khan ama hi a thiem a. A ṭhangna, khu tieng lem chu chu, a ṭhangna hin football tournament-a hin best player la thei ngat zie kha a ni a, chuong anga quality nei a ni a. Chu bakah a ṭhien dam chu, a monu Doctor Merina khawm hi kan members, active members bakah tuhin committee members sunga KTP member 300 chung kan um laia assistant secretary sin chel thei ngat nunghak kan nei. Kan umpui tak zet a, chuleiin chun hi ṭhalai pawl chun an inneina kan lawmpuina tiin hi thilpek inhlanna hung nei kan ta, chu zoa hla, lawmpuina hla inhlan bawk kan ta, chu chu hun chu kan hmang zo ding. Mi lo ngir pek hai sien la. Ka lo ti ta rawp hlak angin hi vawisun hi Pathienin hnuoia ei um sunga nei a mi mak, a mi sie pek hmangaina leia hi vawisun hung khawm ei ni a. Chuleiin chun ṭhen chun chu appropriate bek naw khawmin lo tel thei a, amiruokchu inneina, inhmangaina leia, inneina leia fe khawm ei ni leiin, tuta hla hi ka hung sak ding. Pu James Pakhuongte lawmum tak zet el. A zuk buoi met kha mo lawm suk hoina a nih. Presbytery Christian Thalai Pawl hai hun i pek. Le hun hmasa taka Saikot Presbytery Christian Thalai Pawl kohran dan thienghlim inneina fiela kan um hi kan lawm em em a, hmasan mo neitu Doctor Cornelius chunga lawmthu kan ei hril ni raw se. Chun Local Church Committee chunga lawmthu kan ei hril a, hun intep tak kara hieng hin hun hmang thei dingin PKTP hai hun inpek hi kan lawm tak zet a nih. Presbytery Christian Thalai Pawl 2017 conference khan a lo rel angin PKTP members kohran dan thienghlima inneina annawleh pasal nei dinga inthlana program-a fiela um chun PKTP hmingin chawimawina thilpek pek hlak ni sien tiin resolution a lo pass angin hi vawisun khawmin kan member ditum tak, an pahniin kan member ditum tak an ni ve ve a. Vawisun mipui fe khawmhai hriet dingin thil pahni char kan ei hril nuom a. Doctor Cornelius hi Saikot Presbytery Christian Thalai Pawl chun kum 2018 khan Achievement Award, hi hi hlawtlingna chungchuong bik kan ti a, chu chu award khawm kan lo inhlan ta a. Chuong ang bawk chun tuta ei monu hi Doctor Marina hi 2020 khan chawimawina Achievement Award kan lo inhlan ta bawk a nih. Chuleiin chun Presbytery Christian Thalai Pawl hai ta ding chun member inzaum ditum le Achievement Award dong thei ve ve an ni hi ropui kan ti hle a nih. Chu lai zing chun kohran dan thienghlima an innei nawk hi thalai chanpuihai chun kan lawmpui em em a nih ti chu mipuihai fe khawmhai hriet ding le an nipui nia ka zuk chawimawi ni raw se. Le chun hi fiela kan um hin member hai chawimawina thilpek pek hlak ni sien tia resolution a lo pass angin memento kan hung chawi a, secretary-in tilmangna nei ta, chu zo inhlanna kan nei zo a, kan hun kan hmang zo ni raw se. Evangelical Free Church of India Saikot Presbytery Christian Thalai Pawl lawmpuina. Kan thalai chanpui ditum tak Doctor C.A. Laldinsang Udaite, kohran dan thienghlima nunghak Doctor Marina Laltlinzo Infimate le in innei hi i thalai chanpuihaiin kan lawm tak zet che a. In nupa nun hlim sien, rila ra nau malsawmna donga Christian sungkuo ditum tak indintu hung ni dingin ditsakna kan inhlan che. In rawngbawlpui Chairman Lalngaisan Intewate, Secretary Abraham L. Silaten kan sign a, vawisun December ni 21, kum 2022 kan inhlan a nih. Chun kan thaw dan pangaiin stage-a hin thla kan lakpui ding a nih, tuola ni ta loin. EFCI Christian Thalai Pawl Diphu Karbi Anglong hai kumin hun an hmang nuom a, hun ei pek ding a nih a. Anni hi Doctor Cornelius Laldinsang ruolhai Diphu-a a zun khawmna kohranhai ni ti chu ka hei puong a. Chun nakie mo lawm zoin tuola sawn thingpui ruoi Sielmat EFCI local-in a buotsai a. Dana kan lo nei hlak angin kan thalai pawlhai kohran dan thienghlima nuhmei nei an um a ni chun refreshment thingpui le bei local kohran kan tum pek hlak a. Chu chu arrangement iengkim buotsai vong a nih a, vawisun mo lawma hung hai po po hi. Chu chu thingpui le bei chu refreshment dong seng dingin kohran aiawin ka hei fiel cheu a nih. A nunghak tieng ruok chu, monu tieng ruok chu an in tieng a ke ta hril ang khan kohranin a bawzui ding a nih ti chu ka hei hril a. Le Diphu Christian Thalai Pawlhai hun a hei pek a, annin hun an hung hmang zo chauin thuhril tawi hmang dingin inneitu tieng, mo neitu tieng pang hun ei pek zawm nghal a nih. Awle, kei Diphu Christian Ṭhalai Pawl member ka ni naw a chu. Vawisun hin Diphu EFCI Christian Ṭhalai Pawl aiawin ka hung ngir a nih. Aw, Pu Doctor Cornelius hi Diphu Ṭhalai Pawl ban poimaw tak el a nih a. Ei hotuhaiin an mi hung phone a, ni khat lai an mi hung phone an ta. A ropui ni hin chu, ei mani chawimawina pek kan nuom a. I mi lo tlawmngai pek thei dim an ta an mi hung phone a. Kan pha lama kei inzak um khom ka ti a, mi laia ngir. Ka hnil deu hlek a. Amiruokchu vel tam an mi hung phone a. A tawpa khan chu, Doctor Cornelius hi kei Diphu-a lo umna ran el kha ka lo sawn a. Tieng ka tih. Amiruokchu an mi hung hril khan vawisuna ei mo neitu hi a lo poimaw em em a. Games and Sport Secretary chel lai a nih. Ṭhalai pawla. Chu chun, Diphu-a ei ṭhalai pawlhai khun football club an nei a, in lo hmu hlak ka ring a, Facebook-a hai nopui an dawm dam maw, champion an nina hai dam. Kha kha ka zuk ngaituo le ropui ka ti khawp el a. Vawisun hin ei zuk hriet thiem dan ding chun Messi-in nuhmei nei sien la maw. Argentina mipuihaiin gift mi lo pe pek rawh ti hai sien la. Zuk hnawlna chin ta naw ni chu. Kha kha lei khan kei khom vawisun hi ka hung ngir ve tawp a na. Inthlahrung tak pumin chu ei conductor kha ka zuk indawn a, hieng ang hi ei thaw hlak am a, a lo hla deu hlek leiin a local sunga chau hi ei pha lam a nih ti ka zuk indawn khan a mi lo welcome ta lo, e, pha le, pha le ta. Vawisun hin a chunga lawmthu ka zuk hril bawk a nih. Awle, tuhin EFCI Women's Coordinator nunghak Hana khan kan gift pek ding kha mi hung chawi pek sien la. Aw. Hi lai hin mi lo la zuk ngir pek sien la. Aw. La pe naw rawh aw. Tawi ti ka la hril ding a nih. Hi hi baka hin, Diphu-a ei ṭhalai pawlhaiin ziekmawi memento kha kan pek hlak a, amiruokchu hi hi ruok, hi hi chu a hmun ngeia an nupa an hung thlak phat le kan lo pek ding a nih an ti a nih. Awle, Doctor Cornelius, Pu Doctor Cornelius. Hi hi gift hi Diphu-a i rawngbawlpuihaiin ngaina taka an pek che a nih a. Hi hi thil pek hi in hmu a, in hmang zatin ṭhalai pawlhaiin an ngaina cheu a nih ti kha hre suok pek hlak ro ti chu ka zuk inchah cheu a nih. Kan lawm e, hun kan hmang zo. A hmasan inneina hun ser mi hmangtuhai popo in rengin Lalpa Isu hmingin chibai ka buk che. Le vawisun ei hun hmang thiem taka ei hang hmang pei leiin lawm um kei ti a. Ka hril ding hi chu lawmthu na, lawmthu hi ka hril thiem rak naw a. Ana chu ka thiem naw leia ka hril naw ding kha a ni chuong naw a. Thiem naw lang, thiem lang, ka hang hril ve reng reng ding kha a na. Kei nakie ta thilpek mi petuhai kha an dawtin kei hriet vawng seng ta naw khawm ni el thei a. Khanghai chunga khan lawmthu kei hril phawt ni sien la, local church haiin Bible ei thuring poimaw tak an hung pekna chungthua lawmthu ei hang hril a. Chun nuhmei pawlhai khawm thil poimaw tak present an hung pek a, an thilpek kha chu hang hril sa ta naw ka ta. Chun ṭhalai pawlhai khan thil ṭha tak an hung pek bakah hla mawi tak el an mi sak pek a, lawmthu ei hang hril a. Chun Presbytery ṭhalai pawlhai khawmin an hung ngaihlut zie le thilpek ropui tak an hung pekna chungthua lawmthu ei hril a. Chun a tawpna a dingin thilpek chungthua Diphu ṭhalai pawlhai kha in la ngainatna kha ropui kan ti a, lawmthu kan hei hril bawk cheu a nih. Le hi kei hril nuom hmasak chu Pathien iengkim thaw thei chun hun sawt taka inthawka ei hang thlir vawisun ni hin a mi ṭhuoi tlung hi ropui le lawmum ei hang ti a, a hmasan Pathien kuoma ei lawmthu um sien la. Chun mo sunghai kuoma tawite ten ka hang hril ding a nih. Sei deu ka hril chun a ṭhen ta dingin nghawk um khawm ni thei a. Mo sunghai kuoma lawmthu nasa takin kan hril a, hi nunghak hmel ṭha tak lekha thiem bawk kan mo dinga an mi pek hi thilpek ropui tak a ni a. Tukuma ei kohran thupui nang malsawmna ni rawh ti kha, nangni kuo hi kan ta dinga malsawmna in lo ni zing an naw mi ti kha kan ngaidan a na, mi pawm pek dingin kan hang ngen bawk cheu a nih. Pathien zarin nupa tuok ṭha tak an ni pei ei hang beisei a. Le a pathumna hang fe nawk ka ta, kohran khawmin tuta ei hril ang khan iengkim program hai an mi siem pek a, hi decoration party hai khawmin iengkim an mi thaw pek a, mawi em emin ei hang nei thei a, vawisuna hun program ei hang hmang thei a, chu baka thil present dam khan mi pek kha an chunga kan lawm bawk a nih, lawmthu kan hang hril a. Chun ṭhalai pawlhai kha hang hril nawn nawk a, ropui kan hei ti khawp el a, kan nauhai hi chuong lawm lawmin kan sakhaw mi rak naw am a ni, keini sung hi kan ti dingin an um a. Chu baka Sielmat hmuna hin kan um naw khawp el a, hmun dang daia sin thaw vawng an na, innei khawm hi Christmas le kum thar inkar hi kan thaw ve thei sun chu a ni a. Mihaiin kum tluonin hun ṭha an nei a chu leave lak hi an tak a. Chuleiin chun December vawisun 21 Christmas tawma hin mi kan lang chawk buoi a, inngaithiem thei ma thaw ngei ta, kan hun nei ve sun kha a ni tlat a. Chuleiin chun lawmum kan ti khawp el a, in chunga lawmthu kan hei hril ni sien la, ṭhalai pawlhai kan chawk buoi nasa em em a nih. Kawng iengkima inphalam hle inlang khawm in mi ngaithiem kan hei ni pei ni sien la. Chun pastor, ei pastorin rawngbawlna ropui tak, thiem takin ei thaw kha ropui kan hei ti a. Ni dang lai chu a sawt deu deu pastorhai hin inneina hin mi chaipui hlak a. Tulai chu tawite chauin mi zo pek hi an innei thei tho si a. A lawmum khawp elin ka hriet a. Khulai unau Lutherhai innei khun ka zu fe a. An pastor khan Bible vawi li a tiem a, vawi li a ṭawngṭai a, darkar 4 kan inṭhung a ni chu. Harsa khawp el. Kei lem chu kan zo ta khan chu ka fe vang vang a, a fak le dawn tieng amani, a iem amani kha chu ka ngaisak ta naw reng reng. Ka dit tawk khawp el a. Chu lai chu eini chu ei changkang ngai pastor khawm tulai dan tak angin thil ei thaw thei a ropui kei ti a, lawmthu kei hril ni sien la. Chun an um naw a chu, kan tuchahai khu an sawl khawp el, an thaw nasa khawp el, vawizan, zan hmasa an thawk khan an thaw a, khawvar vang vangin an thaw a, um naw hai sien khawm, an nuhmeihai dam in um pal tak duoin, an lo hril dingin lawmthu kan hei hril a, an ṭangkai em em a, hi thlai an suong a, ei renga ta dinga an suong a na, mi maksan lo dingin ei hang infiel ni bawk sien la, Nakie le a neka detail metin hang hril tum ka ta. Chu chu tuchahai kuoma lawmthu kei hril ni sien la. Chun hi Sielmat kohran hi kan thaw dan a ṭha khawp el a, innei an um reng reng chun thingpui le bei biekinin a tum a. Chun chu khela Bible dam an mi present a, an mi thaw ṭha khawp el a, hi chena khawm hin tawp inla khawm a hun vieu hlak a. Amiruokchu tulai hin second reception hi thaw ṭul tina lien deu el kan nei a. Chuleiin chun ngaina takin kan fiel cheu a. Hi zoa hin sawt naw te inkhawm ei ta, chun monu hi in tieng send off ceremony a fe ngat a. Chu zo chun eini kha program chite hang nei ei ta, chun bu fak ei sui zui el ding a nih. Tlangmi chu ei fak zet naw chun ei lung a awi tak tak nawh. Chun kan sung ang kha in mi fakpui naw chun kan lung awi naw bawk a tih. Chuleiin chun ruol ṭha lo takin ni ding a nin kan hriet a, in nuom chie khawm kan ring naw a. Ruol ṭha nina ding chun mi hung, kan in tieng mi hung nawt zui inla, in sin intar hle sien la khawm, hang fa tlangin, hang dawn tlang reng reng inla ti kha kan hei fiel cheu a nih a. Chun Sielmat hi hmesung thiema inthang an na tulai tak hin chu sak sung hmepawk, a chek hmepawk ti hai lem hi chu, hnam dang lem hin chu ei khela mi hai lem hi chu Sielmat sung a ni phawt chun chu an inchawk tei tei a na, chu khawm chu a ṭhang ve ding a na item pakhata. In hang intem reng reng dingin a fa ngai naw khawm khan ei hang fiel cheu ni sien la, vawisun hi chance ṭha tak ni dingin an lang a. Chun keini sung hi Pathien zarin vawi li kan biekin hawngin kan hang nei ve ta a. Chu ruol ṭhenkhat hai hin in nauhai hi kan hriet naw an ta, mi anga hmel ṭha le mi anga dungkai ṭha khawm ni si lo kha introduction thaw rawn mi tit mi til a, kei chun ka ngai poimaw naw khawp el a. Ana chu introduction chite ang thawng ka ta, en man ruok chu la nawng ka tih. Kan nupuinu a hmasa takin mi ngir pek sien la, tawite chau ang thawng ka tih. Saw saw ka ruolnu a ni a, ama hin Pathien malsawmna changin nau panga mi neipui a, pasal pali, nuhmeite pakhat. Chun kan naunu a bula sawn a um a, mi ngir pek sien la, saw saw MSc thaw lai a nih. Chun kan nau upa tak Laltlanmawi kan ti a, a sunghai an rengin ngir hai sien la, anni sung hi a nih, ama hi Noney-a bank manager a nih. Chun Lalropui hai sung ngir hai sien la, Lalropui hi SPG, Special Protection Force-a um a na, Modi hi a veng zing zing a, chu chu a ni tak a nih. An thaw dan chu, Jacob Paul Haka tarmit dum bunna, a hnunga ngir chang der lova ngira mit chauin lawn tum a, a suol awm em an sawi ti enthlatu kha an ni deu tak a. Chuleiin chun an dit uluk khawp el a. Thla tin hin inbuk a ngai bawk a. An thau met chun chu an pei thlak tum el a na. An buk a rik deu chun. Chuleiin chun physical fitness hi a poimaw khawp el a. Chun a dawttu Zohmingmawi hai sung, saw lai sawn an um an ni hi, CISF an na, Dum Dum Airport-a khun, International Airport-a khun a duty a, Calcutta in fe chun uniform hakin um an ta, an strict khawp el, an duty chun, an hotuhai khun mobile phone chawi khawm an awi naw nih. Duty lai chu duty a nih an ti nih. Chuleiin chun an strict khawp el a. Chu vawisuna inneihai ruok hi chu introduction an ngai naw. a hre ngei ta, introduction thaw da lei ti. Kha i po kha, keini sung chu kan ni naw am a ni. An dik an naw. A dang chu thaw ding ang thaw ta da lei ta. So, Aizawl tienga kan sunghai khom an hung a. Chun hmun dang danga mihai khom cooperation ṭha tak kan inpek a, keini sung hlim takin, tu ṭum chu pa le nu khom an min awl a, kan nauhaiin, bawng chu keinin tum kan ti a, chu kha an ti a, khang khan kan reng a, inthuruol taka hi mo lawmna hi kan buotsai a, a lawm um kan ti khawp el. Hi vawisun hi zat hi in hung hi ropui kan ti a, in chunga lawmthu kan hril bawk a nih. Chun, voi khat ka lang request nawk nuom cheu chu, second reception-a kan ina khan, eini laia conductor thiem pawl tak Reverend Jonathan Pudaite hang ruoi ei tum a, hung unla, ama ruoiin hun tawite lang hmang nawk inla ti kha ei hang nuom a. Chu ding chun kan hei fiel cheu a. Chun, hi chu inneina a na, mo lawm tak tak kha chu, a hming khom mo lawm ei ti a, kha kha ei la tlung naw deu a. Hi taka inthawka in fe hmang chun mo lawmna in ṭhang naw a nih. Mo inneina in ṭhang tina ning a ta, mo lawma in ṭhang naw ning a ta. Chuleiin chun a pahni hnia ṭhang dingin kan fiel ngawi ngawi cheu a nih. Kan hnina tlawm tak hi mi pawm pek dingin kan hang ngen cheu a. Ei renga chunga kan lawm, in mi ṭhangpuina, in mi lunginsietna hai hi kan lawm tak zet a nih. Vawisuna hienga Sibhmura in hung dam hi kan thupui tak chu an hril nekin mi hmangai lem ti kha a nih. A hril nekin mi hmangai niin kan hriet a, kan lawm tak zet a nih. Le lo sien la, ka lawm e. Le, inneina le lawmna program lo indawng lawka um tlung taka min hmang zo tirtu ei Pa Pathien kuoma ei renga lawmthu tharin um raw se. Tawp tieng ei hung pan an ta hi. Suok dan ding kha mo le mo pain ding pastor-in hma ṭhuoi lo ding vawisun chu ka hei nuom a. Anin hma ṭhuoi ei sien la, chun pastor-in zui sien la. Chu zoa chun mo pa le mo nu sungte hai khan zui pei hai sien la, mipui kha chu la inthung ei ta, hma tema suok dingin, an hnung tienga mihai kha lo suok lo dingin, chuong chun ei thawn la ṭha awm de, ti ei ngaituo a. Pathien kuoma malsawmna hril dingin ei Pastor Samuel L. Khawbung hun pe ngei ta, chu chu ei tawpna ding a lo ni ta. Infuina thucha tulai hrilin a um ta ngai naw a. A hmain premarital counselling le infuina thucha hai po po hril zovin a lo um tak hlak a. Chuleiin infuina thucha kha bikin a ei nei ta ngai naw ni ti kha kohranhai hrietin ka la zuk hril vak a nih. Awle, ei rengin ei umna hmuna inthokin lo hang ngir ei tih. Malsawmna hril ka tih. A mi hmangaina lei chauha chawimawi tlak inneina thienghlim mi buotsai pektu ei Lalpa Isu Krista kuoma chun ropuina dam, chawimawina dam, inlalna dam a kuoma um kumkhuo sien la. Kristan a hmangai a kohran thienghlimhai hin, hi inneina thienghlim hin Krista le a mo thienghlim kohranhai van boruoka inneina ding a ep a. Chu inneina chun inṭhena a um ta naw ni ti hre a. Chuleiin ei kawppui, ei pasal, ei nuhmeihai le ei Lalpa Isu Krista ta dinga thi chena ringuma ei um seng theina dingin, tuhin Pa Pathien mi hmangaina, a Naupa Isu Krista mi lunginsietna le Thlarau Thienghlim inthuomtharna le keihruoina ditum tak el chu in renga chunga tuta le kumkhuoin khuon um zing raw se. Amen. Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved like a wedding day. Feels like a wedding day. And it feels like a wedding day. Come and take me away. Come and take me away. Come and take me